tam sababu obang tam nong makalai kha tam nang ano saya wide kaijagi buri tui phema kalai ma asukta jole jak khode an kono poito jagra de raima belai borok kahamje te sohorni khoroksa sikito burisibo kon siki to honoile angle tamo khalai na bo obo to kami oro to thapa bai mami mami ma songi ma janai samung humong bo gobang ma ma khalai nai akon nungle pora sunani logi logi nini ama babu songna no samung humong khalai na role phode phorong khabo haya ma ang joto samung no khalai na ni rongoi tongo ang porani logi logi samung bo srongoi phaijak ma aboni bagoi norok kunu cinta khalai na naya ma geta mosong no pising hapsina da na phataro debu salai tonglaisina nangno tabo khe no bising hamna bo nang ano sungna nang tika haida kaijang na purukya kok thaisa saya nang asuk samung kotor ma khalai phaima je nang ano thaisa kok se saya nang ano tei tam sungna nang siba hamna ka habui dita yong ya phang tam nong ba kaijagi de hamjuk tui phai ga hinjak ba hamjuk bri ka ham bala sa yong ang kaijagi no phakka bono noroni hamjuk katal da kon ka yong ni rong no bising habri sidita aw raima himde no pising thanglaigrana tam khasa waijik rok tam nong mokhang ba asuk somprai tong khasa tam hamjuk katal sokpai ma hamjak liya de no rok akon hamjuk katal phai hne ba tam la hamjak na tong hmo mu gyadi bo ano kok thaisa saya karise sohorni bari bai kaijagoi tak tui phaimani bini bagoi angle busuk kotor mawan sugoi tongmani bono kaham ka kainani khoroksa suchuk bo sa hanoi hai hajuk katal sohorni bari je hai de chini yong ya phang to buddhi bo ganang pora bo ganang belai siki to chela tabuke sohorni bari bai je kaijagi tui phajo hai de angkhe tabuk tam wan suka sai de man wajik rok buri to sohorni bari bile busuk salak ngai tongkhana uno na kono chal khlai je yong ya phangba kaijagi phaigana nong abo tam mako kubuno sai tongo ang wajik rok amtino sohorni bari rok umuni samung mano hinpano nukung hukung rok khlai maya borong nukung hukung ni samung rok khlai maya wajik rok tabukai nong kapalo se amtei klai tongsu haya ba sohorni bari rok bo joto bari le nukungni samung maya amtile angna kogyata जों to kamini borok bleni nukungni kongno to asuk ekhere gito sana thangyo ahaipa no ulo rogo de nangba belai de malai tongno chungba amtei rok hungka naisigi tongmaya bile ate hinoi nono huskai rima kokse akona korong no badilai sino uli ulungani hindi no singo habdi misti rok chai thanbi takisa aw misti saya khai thangya no angbo himdita akon hamjuk katal manma ba misti to sana nangnai no phungai mani langka se balugui thangka salje langka chogui thangka tau buro hamjuk katal thuma basai meya kho miao bailolita sai kalangma ba bin kok de soi rok ung tongkha no ya phang ya phang doka phiok diba ma sing khana ble tamasuk khorang korok otokai don tongka sa suk phungai siri aw tamang ma kalai kha thaising ni simi nuhun ma khana ma ne ble doka phiok ka de aw doga phiok runa tamjaning kha tamang khasa nang tangai nang ba doka phiok na nang kha ni hirokai biang kamai thaka sa ma bo miyawo lama hakchali phaima bala isa lengjang ma bai thoi tongkhata haya ma ang thumani bsajak no sadi tam sanani tei tamo sanai norok to sohorni medam rok salchugui bsanai rok
Hiaba tabuk le norok kamio kaijak phaigaba. A obas rong no sarena nangnai ta. Aw ma ang sohorni beri phano agini chimi phano ang fungai chiri chiri chalburung no janani obas tongo. Doa kon hike kaham koksi hindi jaru nahadi nokhlaro kicha phari rigradi. Oho ma tamo ha nung ang kok sapuro asuk thabeng kebengke kok no ma sa sohorni beri kaijagi tui phayo hingka babono tamo bwkwrajwk sakao de tisai tonnai tamo. Ya phang nung mani kacharo kono kok sana na ya ma ba thik kok no sai tong bele. Ang nung bai nukhung khana hinai si kaijagi phayo hingke ba haina achuk tongoi tong ya bele nukhungni samung to ma khlainai bele. Ma hodi jaru ang nokla phari riwana tabung no.